Alright ke, molweni, ndiyathemba niyaphila nonke kuzo zonke iindawo enimameleni kuzo okanye enibukeleni kuzo. So abanye ke kuni bebe bafumene kwizikolo ezahlukahlukeneyo, abanye bafumene izikolo eKapa, abanye baseThekwini, abanye baseGoli, abanye bako-North West, ku-University of North West, so njalo njalo nakoobhayi. So khona ke abantu bebecele uba sikhe sithethe mhlawumbi ngeethalente zobomi basetertiary, enoba mhlawumbi ke akukhathaliseki uba ufunde ekholeji okanye ufunde eyunivesithi ngoku. So ke ngoku khona enye intombi endiyimemileyo apha, igama lakhe nguAsanda. UAsanda ke wenza unyaka wakhe wesithathu phaa eWalter Sisulu University. So makhe sive phaa kuAsanda ke. Asanda, ekubeni wawusuka ezilalini mos, ekhaya kusezilalini, ngaba uthe xa usuka apha ezilalini usiya edolophini uyofunda khona, ngaba mhlawumbi zikhona iinto eziye zakothusa, mhlawumbi into ekuyafuneka uqhelane nazo? Njengomzekelo mos apha ezilalini asinazo izitrato, yayibo? So asithi xa uthi uya kulaa ubuya kwatata usibanibani, kuzawuthiwa phaa ngasesikolweni okanye phaa ngasekliniki. So ngaba mhlawumbi wena ikhona mhlawumbi into eke yakunika ingxaki apho xa ufika esikolweni? Ewe, ikhona. Kwakungekho lula ukuqhelana nezitrato edolophini kuba ndisuka ezilalini. Khumbula uba xa ndandisedolophini ndandiye ndizibuze, mhlawumbi phofu ndibuze ndicinge uba ishophu ethile iphi, and then yena athi ikwistrato esithile, then ndiqonde uba andazi uba ayiso sitrato. Kodwa ndandiye ndincede baba bam bathi ukuze bakwazi ukuba bandidayirekthe uba isitrato esithile sikweyiphi indawo. Kodwa nangoku kusenzima, andikakazazi zonke izitrato, kodwa noko noko kuyazameka. Okay, hayi ndiyavuya. Nam ndikhumbula ndiqala ukuya esikolweni, ndicinga uba ndalahleka phantsi imini yonke, ii-building zonke zivele zifane, kodwa ke ndagqibela ndifikile apho ndandisiya khona. So ima ke, kukhona laa nto ingekhoyo e-high school, e-tertiary ufumanisa uba ii-classes mhlawumbi zinee-numbers, kuthiwe nguklasi bani bani. Ngaba zange ikubhidise wena loo nto? Ngoba e-high school ixesha elininzi ndingenele eklasini eyi-one. Ewe sisi, ekuqaleni kwakunzima ufumana iklasi, kwakungekho lula tu, ndandilahleka. Kodwa ndancedwa kukubuza and ndikhumbula uba xa sasibhala i-exam kwi-first year, yeyi kwakunzima ukufumana iindawo esasibhalela kuzo kuba kwakuye kubhalwe uba sibhalela endaweni ethile, besiqonda uba asiyazi noyazi le ndawo kubhalelwa kuyo. Kodwa kuye kwahamba kwahamba kwangcono, kwabhetele, because indawo ebesingenela kuyo iklasi ibiyi-one, ibingatshintshi, ibisoloko iyindawo iyi-one. So kube lula ngolo hlobo, akusafani nangoku endandifika. Ndikhumbula mna ndifika uba iklasi yokuqala endangena kuyo yayibhalwe R405, ngangoba ndandicinga uba ke mna ngu-R4.05, so ndiqonda yho, inoba sawubhatala i-R4.05 yonke imihla size eklasini. Safa zii-R4.05 and andizukwazi uyiafordela iklasi mna, andizukwazi. Ndade ndabe ndithetha nabanye abantwana ke, bathi hayi hayi, ligama leklasi. Oh, ndaqhela kuba oh nyhani ke iiklasi zinintsi phaya, so iya-understandeka into yoba iiklasi zibe nee-codes okanye zibe namagama. Ima ke, kukhona laa nto yoba uyaqonda mos kukhona ii-lecture halls, kukhona iiklasi ezinkulu kwii-buildings ezinkulu, kwezinye iindawo ii-lights azikho bright. Akhe kwenzeka uzive mhlawumbi ungekho safe xa uhamba mhlawumbi ephasejini apha ngaphakathi ekhampasini, uzive ngathi awukho safe? Akhona amaxesha anjalo, kodwa ke shem kuba zikhona izecurity, kuye zisoloko ziba khona, zikhona kwiindawo zazo, so kuye kube ngcono noko, uloyiko alubikho kakhulu kuba kukhona zona. Kona kona shem kuyoyikeka nyhani xa kungekho light, mhlawumbi uhamba endaweni engenamntu, ongaboni mntu, ngakumbi xa sekuleyithi. Ndicinga uba still umntu ufuneka angarelaxi kangako. Ndiyakhumbula kukhona enye i-article, ndisaziva ngathi yayinguNews 24 ngoSeptemba 2013 uba ndikhumbula kakuhle, apho kwakuthiwa e-UKZN, ePietermaritzburg campus, kukhona umntana owadlwengulwayo phaa esekhampasini, ingathi wayesuka eziklasini esiya endlini. Uba wayindawoni ke nekhampasi andiyazi. So into ethetha uba xa uziva ingathi mhlawumbi eyi ikhona into ongayiqondiyo okanye ingathi awukho comfortable okanye ingathi ikhona into okujongileyo, uyava mos umzimba wakho xa sometimes uyawuva umzimba wakho xa ungathi awukho safe. So funeka ungarelaxi kakhulu uthi hayi kuseyifu, hayi kukhona i-security. So mamela loo nto ixelayo ngelo xesha. Okay ke, ndiyakuva ke Asanda. Ngoku ngexesha ubufika wena, indawo uye wayifumana phi? Uyifumene ngaphakathi esikolweni, e-res, okanye ubuzirentela ngaphandle? Ndayifumana ngaphandle sisi. Iindawo zangaphakathi ngokuya ndandiyi-aplayela i-res kwathiwa zigcwele ngaphakathi. Phofu ke ndandingarhaleli ukuhlala ngaphakathi ndisaqala ukufika esikolweni, ndandirhalela ukuhlala ngaphandle kuba ndandisiva uba kuthiwa yonke into ikhona ngaphandle. So ngaphakathi uye uzithengele yonke into njengefriji, isitofu, njalo njalo. Kanti ngaphandle ufika sele zikhona. So yenye into eyabangela uba ndifune ukuhlala ngaphandle, ndakwazi ndatsho ke ndafumana i-res engaphandle. Oh, imake. Kona zange ngiphathe special. Okay, imake le res engaphandle yindawo eqeshwe sisikolo nayo, ne? Yes. Okay, so yiloo nto ufika sekhona yonke into. Okay, kwakuthatha ixesha engakanani, mhlawumbi iveki? Ngaba waziva uyisokolele indawo yokuhlala? Tu sisi, zange ndizive ndiyisukelele. Kwaba lula kakhulu ukuyifumana kuba ndayifumana kwangalungu ngolo suku ndandiye esikolweni ngalo ndiyofuna i-res. Nakuba ke ilayini igcwele inde, kodwa ndakwazi ukuncedakala. Ndakwazi nokwenza ihlelo ngaphandle. Okay. Yima ke, khona into endike ndayibona ngoku, kuthiwa e-UCT khona abantwana abangazifumaniyo bona iindawo zokuhlala. Ngangoba abanye bebevezwe ezifotweni belele eziphasejini, yayibo? Kuyenzeka ke mhlawumbi kwabanye kuphela iveki bengazifumani indawo yokuhlala. So ithini into yesikolo xa abantwana bengazifumani indawo zokuhlala, kufuneke bathini? Xa bengayifumani i-res okanye indawo yokuhlala, kuyofuneka baye kwa-resident. Kukhona enye iofisi yakwa-resident, bayocela uncedo phaa, okanye ke mhlawumbi babhalele, bacele i-SRC uba ikwazi ukubanceda. Oh, okay. Babhale S. Kanene yintoni i-SRC? Make sichaze umntu ongayaziyo. Uthi umele ntoni okanye uthetha uthini u-SRC? Andikuqinisekanga ncam ke ukuthi luthini. Ingathi Kodwa yayingu abantu khame ingathi yayingu-Student Representative Council. Ya, ingathi yayilapho. Oh, okay. Ndilibele ke igama layo. Kodwa ke babancedisa kakhulu ii-students. Mhlawumbi xa kukho izinto abazidingayo, bayancedisa ukuze ii-students zikwazi ukufumana izinto ezizidingayo nabazifunayo. Okay. Alright. So make sithi ke ngoku mna ndiyafika ndisakhangela indawo yokuhlala, andikaqhelani mos nale, andikaqhelani nemeko, andimazi noba ngubani oyi-SRC okanye kwezaa offices. Akwenzeki mhlawumbi bekhona into ongazenza i-SRC phaa? Hey, andinoba nesure ncam ke. Kodwa ndicingela uba i-SRC mhlawumbi if ungabuza ebantwini, ubuze uba umntu oyimemba ye-SRC akwazi ukukunceda. Kodwa ke amaxesha amaninzi abantu baye i-SRC iyabanceda ne abantu abangenayo yokuhlala njenge-res. Kodwa ndayikhe ndeva uba ezinye i-SRC members baye bancwase amantombi athile, bafune iinamba zabo, bagqibele sele befuna ukuthandana nabo, balale nabo, of which loo nto ke iye yabangela uba abanye bamithe, ba-pregnant. Then kwanyanzeleka ke ngoku uba mabashiye isikolo bengayifumananga mhlawumbi naloo ndawo yokuhlala. Yho, so ya, iza kakade xa ethe wamitha umntu izachaphazela indlela afunda ngayo loo nto. Mhlawumbi senofuneka ade agoduke nogoduka. Alright, so zezinye izinto ke eziba yingxaki ezo. Okay, imake sibuyele kwakule ndawo. Masithi ke ngoku wena ngokomzekelo zange uyisokolele le ndawo yokuhlala, kodwa ekubeni ungazikhetheli umntu, awuzikhetheli mos uba uzohlala nobani. So uyaxelelwa uzofika uhlale kule ndawo, unikwe umntu ozahlala naye. So ingaba zikhona iingxaki eziba khona xa uhleli nomntu ongamaziyo usuka kwenye indawo? Ewe, sesizikhona, ngoba ekubeni kaloku awukhetheli umntu ozohlala naye, uvele usuke uxelele xa uba uzoya endaweni ethile kwi-res ethile. Kulapho ke ngoku uyofika ubone uba uhlala nomntu othile, awumazi lo mntu, zange wakhe wadibana naye, uqala nokumbona. So kuba nzima kakhulu ngokomzekelo, ngoba lo mntu unobuntu obu-different kunobakho, and lo mntu indlela akhuliswe ngayo ayifani neyakho, nendlela aziphethe ngayo awumazi uba uziphethe kanjani. So kuba yi-challenge kakhulu ukuba uhlala nomntu. Or ubuqala nokudibana naye, so iba njalo. And ndakhe ndeva ngabanye abantwana abakhe baba neengxaki, oorinza babo bexatyelwa ngabantu babo, which loo nto ichaphazele abanye abantwana. Mhlawumbi umntu angabi nayo nendawo yokulala ngenxa yoba umntu urumza wakho ufikelwe ngumntu. So iba yingxaki kakhulu uba udibene nomntu ongakwazi nokukucingela, uzawubonela uba yenza njani. Basi ndicinga loo nto uba mhlawumbi nihlala nibayi-two, niyashera, then umntu afikelwe ngumntu. Mhlawumbi omnye umntu usenongazihluphi nangokukuxelela uba hayi ke, ndizoba nevizitha namhlanje. Uvele ubone ngomntu eseyisithi gqi okanye uzibonele, ubone ngomntu osesendlini engahambi, uba hayibo lo mntu. Uyabona abanye abantu, njengoba ubusitsho uba mhlawumbi ihlala nabantu sinee-personalities ezingafaniyo, sisuka kwiindawo ezingafaniyo, so angacingeli ke ngoba wena uzawuthini phantsi kwaloo meko. Make sithi omnye umntu uthi, okay, a-a, asoze kaloku ndinyanzelise ndilale kule ndlu. Loo nto izathetha uba funeke mhlawumbi ndikhangele indawo kwenye indawo, andizulala kukhona abantu, kukhona omnye umntu wesini esahlukileyo apha endlini. So ayibe yingozi ke ngoloo nto, ibe yingxaki. Mhlawumbi omnye umntu ufumanisa uba ugqibele engayifumananga enye indawo kaloku, because ebengayazi noba kukhona umntu ozofika apha endlini. Awu, igqibela ingxaki nyhani. Mhlawumbi if kuyenzeka loo nto amxele kumasitende, iba yi-problem because angaze agqithe nogqitha kuloo room ngoba kaloku umphethe kakubi omnye. So ingaba yingxaki kakhulu xa loo mntu phafu engamcingeli urumza wakho okanye mhlawumbi angamfuneli indawo azohlala kuyo okanye azolala kuyo ebudeni bokuba kukho umntu amzisileyo endlini. So iba yingxaki kakhulu, usenokuzibona sele ebhaqwa, egxothwa nakwirenti leyo ebehlala kuyo. Ndiyathemba ase uba kuthiwe i-management i-serious ngaloo nto, because kaloku awukwazi uvele, ndiyayazi laa nto, mhlawumbi usenokuthi umntu ndise-tertiary, ndimdala, ndinepasi, so into yoba ndibe ndiripota norumza wam uzozibonela, uyandazi uba ndimdala. But kodwa kaloku kuyafuneka into yoba singabantu sicingelane, akuhlele kusebenza ubudala at the end of the day. Okay ke sisi, makhe sithi ngotywala ke ngoku. Kuthiwa phaa kuba khona i-freshers braai, andiyazi uba mhlawumbi akhona ke namanye amagama ahlukileyo. Andazi, khona ezinye izinto ezikhoyo ezibizwayo naphaa zobumnandi. Ndiqhele kuva, ewe, i-freshers party, ne-braai uba bazikhuphe, yes. Okay. Ima ke, utywala buxhaphake kangakanani ke ngoku xa kukhona ezi nto ubumnandi? Yho, buxhaphakile sisi, abantu abaninzi bayathanda utywala. Yeyona ndlela baye bayibone ibenzela lula, phofu ibonwabisa kakhulu utywala. So ndiqhele kuva ke uba kuselwa kakhulu kwezi ndawo. Ekubeni ke mna ndingumntu okholwayo, andizihambi ndisele yonke laa nto. So ndiye ndive nje uba yho, kuyaselwa. And ndiye ndive uba kwezi pati nezibrayi zamafresha, ngenxa yokusela kakhulu abanye baye balale nabantu abaqala udibana nabo. Mhlawumbi umntu ebengenokulala naloo mntu uba bekuthiwa ebenganxilanga okanye engaselanga. Ibuhlungu kakhulu ke loo nto. Isenoba ke futhi kwezo meko uthetha ngazo indikhumbuza omnye umntana, ibali lakhe lalibuhlungu ngalo mntana, because wayemntana uziphethe kakuhle xa ndisiva umzali. Umntana uziphethe kakuhle, engathandathandani nje, uyayibona. So esithi uzigcinela uba yena mhla atshatayo uyoza kube ngoko aqala ulala nomfana. So kube khona iitshomi zakhe ezithile zithi uzamenzela i-birthday party ne. So kungabikho ngxaki ke mos, wenzela i-birthday, akaboni ngxaki, ingathi wayesesenza u-second or third year. Hayi, eyenzelwe ke ipati leyo, engazulala ekhaya, ezokwenzela kuloo ndawo ezokwenzelwa kuyo ipati. But ke into ebuhlungu kukuba ingathi akazange abuye ekhaya, but kwagqibela kwafumaniseka uba uye wadlwengulwa, ingathi khona umntu owamfakela i-drug edrinkini yakhe. So wadlwengulwa, and ke yona ebuhlungu wayengazazi noba udlwengulwe ngubani, because wayengekho zingqondweni mos xa kusenzeka izinto ezilolo hlobo. So zibuhlungu kakhulu iinto ezinjalo. So ungaba mhlawumbi ungatsho uba umntu fanele abe careful xa okanye mhlawumbi iitshomi azikhethayo funeke abe careful kangakanani, ngoba sometimes kule meko yalo mntana wathengiswa ngabantu wayecinga uba ziitshomi zakhe, wayecinga uba baziitshomi zakhe. Kubalulekile uba ukhethe itshomi, ngoba kaloku abanye mhlawumbi babe bekumonela, bengakuthandi nje, besithi itshomi, kodwa bebe bengathethi loo nto, bengenanjongo zintle ngawe. Kamna undikhumbuza nyhani nam enye omnye umntana owayethe kwenzeka le nto naye, wayepati nabanye abafana kwirezi eyi-one, eyosela nabo. So kakuba wasela kakhulu ke, and mhlawumbi wazakwa ngabanye ngabo bafana wayesela nabo, wangabikho zingqondweni. Uthuka sele enxibe ibhlukhwe eyomnye umfana kwalapha erezi. So waye walala naye ke ngoku, of which loo nto wayengenoyenza uba wayengaselanga okanye into ezifana. Akazazi noba wayelele nomfana oyi-one, uzawufumanisa uba mhlawumbi waxhatshazwa ngabantu abaninzi abahlukahlukeneyo. Alright, okay ke sisi. Yima ke, mna ngeli xesha ndandise-tertiary kukhona into ndayiqonda mva ne. Kwakukhona amaxhego ayethanda ukurawunda apha ezikhampasini, azule ngeemoto ezintle ezinkulu, ooMercedes, iingqovongqovo zooMercedes, yayibo? Ejikeleza ikhampasi, uyofika xa epakile utata wakhona ebhizi, engathi ndandicinga uba ke mna hayi maan ngabantu bebhizinesi, yabo, bhizi ingathi mhlawumbi ufunda i-newspaper, yabona nje ngutata o-serious ingathi unebhizinesi. But ndafumanisa ethubeni uba kuthiwa kukhona ootata abathagetha abantwana abafunda eziyunivesithi, abanye besazi uba aba bantwana bayasokola, abanye babantwana basokola, basuka emakhayeni asokolayo, yayibo? So yena uzoba nguloo tata ke uzoba yi-blesser ke, uzothagetha abantwana ngenjongo yoba efuna uba li-blesser apha ebantwaneni. So ixhaphake kangakanani? Mhlawumbi fanuba izinga layo linyukele ngoku kunangoku mna ndandisesikolweni, ixhaphake kangakanani ngoku? Ixhaphakile sisi, ngoba izinto endizivayo ngezinto ezenzeka esikolweni, qaphela uba bathi abanye abantu bakhona abafundi abaye bathandana nabantu abadala nabo, kanti nee-lecturers bathi bakhona abafundi abathandana nee-lecturers. So iimawasi mhlawumbi athi njalo njalo. And kudla ngokuthiwa kuba khona iimoto ezifika ebusuku ezithathe abafundi abathile zihambe nabo, ukuthi ndicingela uba inoba ngaloo ma-blesser lawo kuthethwa ngawo, uba nabo aba baye babathembise uba bazobenzela izinto ezithile, babathengele izinto abazidingayo, njalo njalo. So ewe, nyhani iyenzeka sisi, and I think ixhaphake kakhulu ngoku, ayiqondi uba isafana nakwelaa xesha linye. So ke ngoku zikhona iimeko apho mhlawumbi kube khona oomama abadala abathagetha amantombazana amancinci, mhlawumbi aba mama bathandana kule nto yayisini esinye, mhlawumbi masithi oomama abazii-lesbians. Zange ke ndayiva ke leyo, ndidla nje ukubona abantu besini esi-one kodwa bekwi-same age group bethandana. Andikaze nje ndibone oomama abadala. Mhlawumbi esikolweni ingamantombazana alinganayo. Yes, iba idla ngokuba ngamantombazana alinganayo athandanayo. Okay. Yima ke, kuxhaphake kangakanani ukuva mhlawumbi uba kuthiwa abafundi abathile, ukhe wathetha mhlawumbi ngabanye abafundi ekuthiwa balandwa ziimoto, sisenokuthi mhlawumbi abanye balandwa ngala ma-blesser abo. Abanye mhlawumbi ngaba akululanga mhlawumbi ukuzibhaqa ngenxa yentsokolo kwezinye ii-cases, mhlawumbi umfundi seyithengisa ngomzimba? Kungalula sisi uba umntu azithengise ngomzimba ngenxa yokusokola. Mhlawumbi abone uba imali kaNSFAS okanye mhlawumbi ingangeni kuye ngenxa yeemeko ezithile, angabi namali, mhlawumbi nasekhaya ecinga uba akazufumana mali kuba abazali bakhe bayasokola, ifemeli yakhe ayithathi ntweni. Loo nto ke ngoku ibangela uba afune ukuba ne-blesser okanye ukuba nomntu okwaziyo ukumnikeza izinto azidingayo. Mhlawumbi ne-pressure yee-friends, ndicingela uba mhlawumbi ne-pressure yee-friends, mhlawumbi abayenzayo le nto ukuba neetshomi abanama-blesser, ubabone bethengelwa izinto, benezinto abazidingayo, beneefowuni ezintsha, beneempahla ezintsha, iimpahla ezintsha, benxiba kakuhle. I think loo nto ingenza kungabikho lula uba umntu ahlale. Ungayenzi loo nto, ungazibhaqa nayo. Mhlawumbi nokuthanda izinto, ngoba kwelinye ixesha ufumanisa uba imali ayikho ne, kodwa bekusenganyamezeleka, yayibo, bekusenganyamezeleka. So ngamaxesha nomoya wokuthanda izinto eziphambili kakhulu, ufuna i-iPhone, awuyifuneli nakwenza mali le iPhone okanye kwenza ibhizinesi, ufuna nje i-iPhone uba bakwazi uba une-iPhone abantu. So ugqibele ke ngoku sowucommercializa umzimba wakho, uwutreata njenge-product, uwutreata njengeswekile, 10 kg yerayisi ethengisa esitolo. Iyafana mos nawe xa uthenga ngomzimba, uhluke ngani kwi-10 kg yerayisi? Because kaloku that 10 kg yerayisi iyathengisa, so that means you also nomzimba wakho uwutreata ngolo hlobo, you've commercialized your body. Nangona ke siyayazi uba kukhona iimeko apho shem abanye abantu bathengiswa, bayathengiswa kule nto yokuthengisa ngomzimba. So asithi xa ndisithi commercialize, andithi yindlela yohlekisa, but indlela yokugxininisa uba ebunyanisweni umzimba wakho enoba ufakwe ngumntu kulaa nto usuke kufaka engahloniphi ubomi, yayibo, xa singayibeka phandle, usuke engahloniphi ubomi, ngoba umzimba awukwazi ukuwutreata njenge-10 kg yerayisi uphinde ube right ungumntu. Okay, so yiloo nto ixesha elininzi into yokuthengisa ngomzimba iphinde ihambisane nee-drugs, because even nabantu abayenzayo ke abangezo students abadala, abanye ufumanisa uba bathi awukwazi ukwenza laa nto ungasebenzisi ii-drugs, ngoba yonke laa nto ubuyenza phaa iyabuya, yayibona, and xa ibuya awuzuba right, awuzuba ngumntu. So yiloo nto ugqibela uba ufumanisa uba ziyahambisana ke ngoku izinto, ukuthengisa ngomzimba nee-drugs. So kukhona ke nalaa nto ye-human trafficking. Khona ixesha apho bekuthiwa biseLusikisiki apho amapolisa ayelumkisa ngamadoda athwala amantombi eyowenza abafazi. Ithi ke ngoku amapolisa, ngenxa yoba ngoku abantu abaqhila abantu, babaqhilele uba beyobathengisa okanye bezobavayela endaweni ethile ukuze babanyanzelise uba bathengise ngemizimba. So nomntu othwala umntu esithi ndiyamzeka lo mntu ngoku uzawutreatwa njengalaa mntu uxhilwayo and ityala lakhe libe serious nyhani, yayibo. So inoba zikhona mhlawumbi, azikho ii-cases ezivakalayo zoba kukhona mhlawumbi i-student eziqhiliweyo, mhlawumbi umntu ebezijogela, yayibo? Ewe, ndandikhe ndayiva leyo, but beku-last year kuthiwa ikhe yenzeka loo nto, kukho i-student esiye sakhwela sathathwa ngenye iQuantum iteksi. But ke andiyazi uba imeko yabo baye baba right, babuya zanjani imeko zabo, kona iyenzeka loo nto. Okay. Kwezi meko sithethe ngazo, ubukhe wathetha ngoba mhlawumbi wena buthethe ngoba wena uyakholwa ne. So ngamanye amazwi unento ekugcinileyo ekukhuselayo. Andiyazi noba wawukhe waseklabhini na, ukuya eklabhini? A-a. All right. So into ethetha uba wena unento ekukhuselayo uba ungabi exposed kwezinye izinto, yayibo? Ungabi exposed njengo mhlawumbi njengokudrakwa useklabhini okanye noba usebheshini, noba usebrayi, noba kuphi. Asitsho uba ke ibrayi awuzihambi, yayibo? So ngamanye amazwi ndicinga uba ibalulekile le nto yenzayo uba wena unento ekugcinileyo. So omnye umntu mhlawumbi besenokucinga ngokujima, umzekelo ujoga, mhlawumbi athi okay, mna ke andithandi ukukholwa, umzekelo andithandi into edibene nokholwa, mhlawumbi bendisenojima okanye nayiphi na indlela yokuzigcina. So kubalulekile uba ube nento ekugcinileyo ungumntu nekukhuthazayo. So okokugqibela, umbuzo wokugqibela ke, ngoba xa uthelekisa ii-results zakho zangeli xesha ngowenza u-third year mos ngoku, ngeli xesha ubusenza u-first year na kwa-second year, zeziphi eziye zantle ekubeni ubunezaa challenges kwa-first year ufika usazama ukuqhelana nendawo, yabo, zininzi izinto efuneka uqhelane nazo? So zeziphi ii-results eziye zantle? Ndibhale kakhulu kakuhle kakhulu kwa-second year kunakwa-first year. Ndade ndafumana nee-distinctions kuba ndaye ndaqhelana nabantu, abantu endifunda nabo, bekulula noba ndicele uncedo kubo apho ndinga-understandiyo khona, nokuqhelana nee-study centers, nokuqhelana nelayibrari. So bekulula kakhulu shem kwa-second year xa ndicomparisha nakwa-first year. Ndincedwe yiloo nto kakhulu. Okay, into ethetha uba ke ngoku umntu othe akafumana ezi, mhlawumbi umntu ebeqhele upasa kakhulu phaa e-high school, yabo, eqhele ubetha ngoo-A, ngoku xa efika esenza u-first year. Abone ii-results zakhe ziphantsi, adimaze kakhulu. Into ethetha uba kule nto undixelayo ndibona uba into yoba mhlawumbi akufanelanga azikhathaze kakhulu ngoba nawe naku waphikha apha kwa-second year. Injalo, yeyokuba nzima nyhani xa usaqala, iimarks ziyehla nyhani, kube mhlawumbi kungenxa mhlawumbi kungengokuba awuqondi okanye awuthini, qha kukoyika nokungaqhelani ne-environment le ukuyo. Kodwa as ixesha lihamba uqhelana nabantu ofunda nabo, njalo njalo, nee-lecturers, kube lula ukucela uncedo ke ngoku ngoba iimarks zakho zikwazi uku-improve. Nalaa nto yokukhumsha okoko e-tertiary, uyayiqonda, singayithatha kancinci. Ndiyakhumbula uba nam sandufika e-tertiary ndandineetshomi eyayingumSuthu, kunyanzela uba masikhumshe. Kwakuphela usuku ndixoveke ingqondo le, ndiqonda uba hayi side sibuzane sihleke sobabini. Ndandicinga uba ndim ndodwa, sihleke sobabini sityiwa, hayi, isilungu siyasibulala ke. So zezinye izinto ke mhlawumbi ezisenokwenza uba umntu kwa-first year ii-results zakhe zingabi ntle kakhulu, nangona ke zisenetshansi yoba aphinde a-improve, ngoba kaloku even nokhumsha isiNgesi yi-language, uya-improve i-language, you can always improve it. Yeah, alright ke, sibulela kakhulu ke kuAsanda. Sithemba nithandile la yonke lento ebesichazela yona. Mhlawumbi abanye benu izanceda, abanye benu izanikhuthaza. So uba ngabe uyithandile ke, sicela ucofe ulike, uphinde usubscribe, and apho kwi-comment section singavela kakhulu uva abantu mhlawumbi abashare experiences zabo zase-res, zakwa-first year, uba bafike baphathe kanjani, bafumana abantu abanjani phaa e-tertiary. Singavela kakhulu ukuva loo nto. Ngapha koko masibulele Asanda kakhulu, sisi. Enkosi kakhulu, ndiyabulela. Alright ke sisi, enkosi kakhulu. Hayi ke, sawuphinde sithethe. Ndizawufaka nje makancinci, ya, nantso.